Amén y amén. Libro de Isaías en el Antiguo Testamento, capítulo 55, versículos 10 y 11, dice: porque como desciende de los cielos la lluvia y la nieve, y no vuelve allá, sino que riega la tierra y la hace germinar y producir, y da semilla al que siembra y pan al que come, así será mi palabra que sale de mi boca. No volverá a mí vacía, sino que hará lo que yo quiero y será prosperada en aquello para que la envíe o envié. Si desglosamos, y ya entramos en la palabra de Dios, si desglosamos la palabra atreverse, podemos ver que primero, para atreverse, hay que tener valor. Se lo vuelvo a repetir, para atreverse a algo, hay que tener valor. En otras palabras, hay que ser valiente. Pero sobre todas las cosas, hay que estar convencidos de que uno lo puede lograr. Para atreverse a ir hacia la cima del monte que lleva nuestro nombre, para atreverse a conquistar sueños en Dios, para atreverse a romper estructuras satánicas que oprimen nuestra casa, tenemos que ser valientes, pero sobre todo tenemos que creer que lo podemos lograr. Mire, Dios hizo pacto con Abraham. Un pacto que hablaba de la tierra que ellos poseerían. Y este pacto sobre la posesión de la tierra pasó de generación en generación. ¿Recuerda usted el pasaje bíblico? Dice que Abraham tenía miedo de no poder tener hijos, descendencia. Entonces allí Dios con él hace un pacto poderoso, y le da una palabra de posesión que Abraham, su descendencia, iban a poseer. Una tierra que fluía leche y miel. Esta palabra de posesión de una tierra pasó de generación en generación. Creo que cada descendiente de Abraham soñó con esa tierra y el cumplimiento de esa palabra. Esta palabra pasó de Abraham a Isaac. De Isaac pasó a Jacob. Y de Jacob pasó a todos sus descendientes. Hasta que Moisés, en su generación, fue parte de la etapa de la liberación. Entonces llegó el momento de Josué. Llegó el momento de la conquista. Llegó el momento de poseer la tierra de la cual les había dicho Dios que sería para ellos. Por eso, amados, lo primero que quiero decirles es que siempre llega el cumplimiento de la palabra. Esto es poderoso, se lo vuelvo a repetir, siempre llega el cumplimiento de la palabra.
Siempre llega el momento de la conquista. Por eso no te desesperes, porque siempre llega ese momento en el cual se cumple indefectiblemente lo que Dios te dijo que se cumpliría. Abraham le dijo, tendrás una tierra. Llegó el tiempo, Josué comenzó la conquista. No te desesperes. Para vos también, que sos hijo del Rey de Reyes, llega un tiempo en el cual Dios cumplirá su palabra en tu vida y podrás entrar y poseer y conquistar lo que Dios te prometió. Decir al que tenés al lado, llega un tiempo para nuestra familia en el cual vamos a ver cómo se cumple su palabra, cómo se cumple lo que Él nos dijo, cómo se cumple y terminaremos conquistando todo lo que Dios nos prometió. Llega ese momento indefectiblemente. Se lo prometió Abraham, lo soñó Isaac, lo soñó Jacob también, lo soñaron sus hijos, lo soñó el pueblo mientras hacía ladrillos esclavizado en Egipto. Pero llegó el momento. Les llegó el momento de luchar por esa palabra que Dios le dio. Como a vos y como a mí nos llega el momento de luchar por esa palabra que Dios nos dio y poseer lo que es nuestro, lo que es tuyo, porque Dios, y escuche, esto es glorioso, Dios no es hombre para darte una palabra y no cumplirla. Dios no es hombre para darte una palabra y no cumplirla. Dice la Escritura que el cielo y la tierra pasarán, pero su palabra no pasará. Su palabra permanece, su palabra permanece, y llega el tiempo en el cual esa palabra que Dios nos dio un día se tiene que cumplir, y nuestro tiempo de conquista, nuestro tiempo de posesión de lo que Dios nos prometió en su palabra, se hace una gloriosa realidad, como para los descendientes de Abraham. A Josué y los suyos les llegó el tiempo de poseer la tierra, como Dios se lo dijo. La palabra que Dios le dio a Abraham en el día de la noche más oscura, cuando Abraham tenía miedos y temores y estaba sumergido en una crisis peligrosa, ahora a sus descendientes les llegó el momento de conquistar la promesa de esa palabra. Les llegó el tiempo, les llegó el momento de que esa palabra se cumpliera. Les llegó el tiempo de conquistar lo que esa palabra decía que sería conquistado por ellos. Y cuando hablamos de conquista, tenemos que saber de qué se habla. Conquistar es apoderarse de un lugar. Conquistar es tomar un territorio. Conquistar es
tomar una ciudad. Conquistar es tomar nuestra economía. Conquistar es la familia. Se hace por la fuerza. Y se hace con armas. Por eso te digo, te llegó el momento de que se cumpla la palabra y entres a conquistar. Entres en el conflicto para poseer todo lo que Dios te dijo que sería para ti. Y la conquista va a ser por la fuerza. Porque el enemigo no va a querer soltar nada. La conquista va a ser por la fuerza. Y con el arma del Espíritu. Mateo 11:12, fíjese qué tremendo que es esto. Es impactante esta palabra. Mateo 11:12 dice, desde los días de Juan el Bautista hasta ahora, el reino de los cielos sufre violencia y los violentos lo arrebatan. Te tenés que poner violento, vos, para arrebatarle al diablo lo que a vos te pertenece, para conquistar lo que la palabra dice que tenías que conquistar y que es tuyo. Tenés que ser valiente y usar las armas. Segunda de Corintios 10:4 dice, porque las armas de nuestra milicia no son carnales, no es a trompadas, no es con los métodos humanos. Las armas de nuestra milicia no son carnales, sino poderosas en Dios para la destrucción de fortalezas. Hermanos, hermanas, tenemos las armas. Entremos en el conflicto. La palabra se va a cumplir. Llegó nuestro momento. Tenemos las armas. Somos unos de los pocos. Somos unos de los verdaderos. Somos unos de los valientes. Y tenemos el arma. Un arma poderosa. La más poderosa que hay que tener. Tenemos un arma poderosa. Entremos en el conflicto porque llegó el tiempo que se cumpla la palabra de Dios en nuestra vida, en nuestra familia y en nuestra casa. Te llamo en esta noche, el Espíritu de Dios te llama en esta noche, familia, a entrar al conflicto, a pelear con valor, armado con la más poderosa arma. ¡Aleluya! Más poderosa que la katana de Vilquil. Forjada en Okinawa por el mejor hacedor de esas armas, Hattori Hanzo. Nosotros tenemos un arma mejor que viene del cielo. Nosotros tenemos la palabra de Dios. Y esta arma hace de la nada todo. Y créalo, el Señor hace que no vuelva vacía. Llegó el momento de nuestra conquista, familia. Llegó el momento de establecer el reino de Dios en nuestra casa. ¿Vos sabés lo que Dios te ha prometido? Esto es importante. ¿Vos sabés lo que Dios te ha prometido? Bueno, si eso que Dios te ha prometido te falta, eso es lo que tenés que conquistar. Aleluya. Por eso decí conmigo, voy a conquistar lo que me falta. Voy a entrar con valor en el conflicto, armado con un arma poderosa del Espíritu, más poderosa que cualquier
arma forjada por ser humano, más poderosa que todas las armas del mundo, la palabra de Dios. ¡Aleluya! Yo no lo sé, pero vos lo sabés. Por eso te tenés que levantar. Porque llegó nuestro momento. Estamos en esta crisis frente a una gran oportunidad. Nunca estuvimos juntos tanto tiempo como familia. Nunca pudimos hablar, compartir, orar, leer la escritura como familia, leer la palabra, leer las promesas como familia. En este tiempo de crisis, nosotros nos ponemos de pie con valor, armados con la palabra para conquistar todo lo que nos falta de lo que Dios nos ha prometido. Aleluya. Lo primero es tu momento de conquista. Lo segundo, en los versículos 2 y 3 del primer capítulo del libro de Josué dice: mi siervo Moisés ha muerto. Ahora pues levántate y pasa este Jordán, tú y todo este pueblo, a la tierra que yo le doy a los hijos de Israel. Yo os he entregado, como lo había dicho a Moisés, todo lugar que pisare la planta de vuestro pie. Lo segundo, y esto es importante, Dios es quien llamó a Josué. Dios es quien llamó a Josué a la conquista. Con esa palabra que leímos recién. Todo lo que pisare la planta de vuestro pie, te lo voy a dar. Te lo entregaré. Por eso en esta noche, lo segundo que quiero que sepas es que si Dios te llamó a la conquista, Dios te llamó para cumplir su palabra y darte lo que te ha dicho que te daría. Dios te llamó, y quiero que lo sepas, no para que vivas con tu familia destruida. Dios no te llamó a hacer colas, sino cabeza. Dios no te llamó para matarte de hambre. Si Dios te llamó, vas a poder conquistar todo lo que pise la planta de tus pies. Y así como llamó a Josué para conquistar, te llama a vos para llevarte a la bendición y la victoria. Y esto es poderoso. Cuando Dios te llama, te transformás. Y sos un guerrero que no puede ser derrotado. Sos un hombre o una mujer que dejás de ser invisible para ser invencible. Por eso lo primero, este es nuestro momento para entrar en el conflicto. Porque Dios cumplirá su palabra. Y este es nuestro momento para entrar en el conflicto. Porque Dios nos llamó y nos va a sostener y nos va a entregar todo lo que su palabra dice que Él nos va a entregar. El libro de Génesis nos revela algo grande y dice así: y dijo Dios, diga conmigo, y dijo Dios, y dijo Dios. Y todas las cosas fueron creadas por el poder de la palabra. Dicho de una manera más simple,
todas las cosas fueron hechas porque lo dijo Dios. Isaías lo dice de una manera tremenda. La palabra no vuelve vacía, sino que hace lo que Dios quiere que haga. Por eso cuando Dios dice, todo lo que pisare la planta de tu pie será tuyo, el infierno tiembla. Los demonios se retuercen, porque saben que si Dios lo dijo, será así como Dios lo dijo, y punto. Y punto. Deja de argumentar. Dejemos de argumentar. Este es nuestro tiempo. Dios nos llamó para que se cumpla la palabra. Y lo que Dios dijo se tiene que cumplir. Porque Dios nos llamó para esto. Para hacer que se cumpla su palabra en nosotros. Él lo hará. Por eso los demonios tiemblan. Porque si la palabra lo dice, será como dice la palabra. No volverá vacía. Ella hará todo para lo cual fue enviada. Y creará situaciones nuevas. Creará para bendecirte contactos de oro para negocios. Creará contactos para empresa. Y hará algo que te va a sorprender. Una vara seca de almendro florecerá y dará frutos porque Él lo hará. Por eso creo más que nunca que este año para nosotros, GEA, es el año del almendro. Lo seco florecerá primero. Aleluya, primero. Bendito sea el Señor. Yo no sé si usted lo sabe, pero por ahí lo sabe, pero se lo digo. En el Antiguo Testamento no existe la palabra promesa. Si usted busca en todos los libros con una buena concordancia, en ninguno de los libros va a encontrar la palabra promesa. ¿Sabe por qué? Porque para los antiguos la palabra de Dios no era una promesa. Para ellos la palabra de Dios era una realidad. Por ejemplo, si Abraham le dijo, te daré la tierra, para él ya era una realidad. Si a Josué le dijo, te daré todo lo que pise la planta de tu pie, para Josué no era una promesa, era una realidad. ¿Se entiende? Ellos sabían que esa palabra se cumpliría siempre. Y vivían de acuerdo a esa realidad. No a la realidad de que Dios cumplirá su promesa, sino la realidad de que la palabra ya está dicha y no hay vuelta atrás. Y eso va a pasar por más que el enemigo se levante. Por más que los demonios se levanten, por más que el coronavirus y las circunstancias se levanten, por más que el COVID nos tenga en cuarentena, aislados, ellos sabían que esta palabra se cumpliría. Ya estaba hecho. Por eso, hermano, usted, hermano, hermana, familia, está llamado por Dios a entrar en el conflicto sabiendo que la palabra de Dios, más que una promesa, es una realidad que será parte de su vida, que tiene que ser parte de su vida. Aleluya. Por eso dice, la palabra de Dios crea. La palabra de Dios hace todo para lo cual es enviada. En Mateo capítulo 8, versículo 8 dice, cuando el centurión le dice al Señor, respondió el centurión y dijo, Señor,
No soy digno de que entres bajo mi techo. Solamente di la palabra y mi criado sanará. Estaba diciendo, cuando digas la palabra, será como vos digas, Señor. Así tenemos que interpretar las Escrituras. Es como Dios dice. Si Dios dijo la tierra es tuya, es tuya. Si Dios dijo la sanidad es tuya, es tuya. Si Dios dijo la libertad es tuya, es tuya. Si Dios dijo que adereza mesa delante de ti, Él adereza mesa delante de ti. Es tuyo. Aleluya. Por eso el centurión le dice, Señor, di la palabra y mi criado sanará, porque él estaba entendiendo que cuando Jesús dijera la palabra, sería o sucedería lo que Jesús dijo. Su criado sanaría. Y esto es extraordinario. Será como lo dijo el Señor siempre. Conquistarás porque así lo dijo el Rey de Reyes. Conquistarás porque así lo dijo el Señor de Señores. Por eso entremos al conflicto. Porque Dios nos llama, es nuestro momento de pelear por nuestra tierra, nuestra casa, por nuestra ciudad, Ciudad Evita, por nuestra provincia, Buenos Aires, por nuestra nación, Argentina. Es tiempo de pelear, de luchar, pero luchar con un arma que es poderosa, el arma de la palabra. Lo que Dios dijo, ya está hecho. Aleluya. Ya está hecho como Él dijo que sería. Hace muchos años predicaba que la desgracia de las familias, la sistemática e interminable destrucción de las familias humanas, comenzaron aquel día aciago y oscuro y triste, cuando la primera familia formada por Adán y Eva cayeron derrotados por el diablo. Todo comenzó con la palabra. Entonces prestaron sus oídos para escuchar la penetrante voz diabólica que les decía. Génesis capítulo 3, versículo 1. Pero la serpiente era astuta, más que todos los animales del campo que Jehová Dios había hecho, la cual dijo a la mujer, escuche, está entre signos de pregunta, con que Dios os ha dicho, no comáis de todo árbol del huerto. ¡Qué conflicto tremendo el de Adán y Eva! Se parece mucho al de algunos cristianos. Dios les dice que por las llagas de Cristo fueron curados. Y hay una voz susurrante que les dice, con que Dios te dijo, será así, será de esa manera. Hay una realidad que viven familias enteras sumergidas en la más oscura miseria, siendo que Dios dijo, te bendeciré y serás de bendición. Bendeciré tu entrada, tu salida, bendeciré tu rebaño, bendeciré tu arteza, tu canasta de amasar, bendeciré tu pan, tu vino, bendeciré tu casa, serás cabeza, no serás cola, pero viven sumergidos en la más absoluta de las desgracias. Es que el diablo les dice, con que Dios te dijo que vas a prosperar. Con que Dios te dijo, te bendeciré. ¡Qué impresionante conflicto! El de Adán y el de Eva fue un conflicto de palabras.
Por eso dice que tenemos armas más poderosas que todos. Son para destrucción de fortalezas. Hay fortalezas que van a caer, profetizo sobre tu vida. Hay fortalezas de temor que van a caer. Hay fortalezas, yo no sé y no puedo entender qué fortalezas, pero lo que sé es que hay fortalezas que van a caer. Siempre hubo fortalezas y siempre cayeron por medio de aquellos que entendieron que Dios los llamaba a entrar en las zonas de conflicto armados con la palabra, con la más poderosa arma que Dios nos ha dado, la palabra de Dios. Por eso fortalezas van a caer, argumentos satánicos con que Dios te dijo que se van a sanar, con que Dios van a caer esos argumentos, esas estructuras babilónicas, esas estructuras satánicas, porque detrás de cada conflicto humano hay una estructura babilónica, hay una estructura satánica, hay demonios que están construyendo un sistema satánico de vida, de consumismo, pero todo eso va a caer porque Dios dice que si entramos en la zona de conflictos armados con su palabra crea, su palabra hace y su palabra dice ya está hecho. Si Dios lo dijo, así es. Aleluya. Decirle al de al lado, qué bendición. Por eso en este momento de conquista, tenés que entrar en la zona de conflicto. Pero tomá la espada de la palabra de Dios. Vos no serás derrotado, porque a los que predestinó, a estos también llamó, y a los que llamó, a estos también justificó, y a los que justificó, a estos también glorificó. Aleluya, glorificó. ¿Qué pues diremos a esto? Si Dios por nosotros, ¿quién contra nosotros? Por eso entrar en el conflicto. Este es el momento de conquistar. Tomar la palabra de Dios, que es la espada del Espíritu, y entrar en la contienda. Vos sos un llamado, una llamada, sos un valiente, una valiente, sos uno de los pocos, una de las pocas, sos uno de los verdaderos, una de las verdaderas. Estás destinado para la victoria en la conquista. Tomá la palabra de Dios, que es la espada del Espíritu, y entrar en la contienda. Quiero leer para finalizar Efesios 6, 16, 17. En la nueva versión viva. Efesios 6, 16, 17. Nueva versión viva. Escuche. Por último, recuerden que su fortaleza debe venir del gran poder del Señor, del Espíritu Santo. Vístanse de toda la armadura que Dios les ha dado, para que puedan hacer frente a los engaños astutos del diablo. Porque nuestra lucha no es contra seres humanos, sino contra los poderes, las autoridades y los gobernantes de este mundo en tinieblas. O sea que luchamos contra los espíritus malignos que actúan en el cielo. Por ello, vístanse toda la armadura de Dios, para que puedan resistir en el día malo, y al terminar la batalla estén todavía de pie. Manténganse firmes, que su ropa de batalla sea la verdad y su protección la justicia. Estén siempre listos para anunciar las buenas nuevas de la paz. Sobre todo, tomen el escudo de una fe desbordante de certezas y convicciones,
para apagar los dardos de fuego que arroja el maligno. Pónganse el casco de la salvación y tomen la espada que les da el Espíritu, que es la palabra de Dios. Yo te invito, familia, a que entremos en el conflicto. Se necesita valor, el Espíritu Santo. Nuestro legado no es un espíritu de cobardía, de temor, sino de poder. Armate de valor, armate de poder. Cree que lo vas a lograr, porque Dios te llamó para entrar en este conflicto por tu casa. Dios te llamó para entrar en este conflicto, en esta conquista por tu familia. Dios te llamó porque su palabra ya está dicha sobre ti y se tiene que cumplir. Toma cada palabra que hemos compartido en estos siete noches que llevamos de altares familiares. Toma cada palabra y vamos por más. Que Dios está con nosotros y nada nos puede detener. Estamos predestinados para el éxito y la victoria. Alabamos al Rey, glorificamos su nombre. Cerrá tus lindos ojos, cerralos por favor. Cerralos, visualiza los conflictos que hay en tu familia. Quizás son ahora conflictos económicos, quizás son temores a la enfermedad, quizás son temores con tus hijos por salvación, quizás son fracasos que sentís que llevás a cuesta y no te podés desprender de ellos. Yo no sé cuáles son los conflictos, pero ahora entra en la zona de conflicto, porque Dios te llamó para cumplir su palabra en tu vida. Entra en esa zona de conflicto armado con la palabra de Dios. Y comenzá a decirle como el Señor le dijo aquel día a Satanás cuando vino a tentarlo. Escrito está, escrito está, escrito está. Aleluya. Y el enemigo dejó de perseguirlo. Por eso en esta noche, Padre, la unción se desata. Tu poder se derrama. Extiendo mi oración sobre cada familia. Extiendo mi oración sobre cada hogar representado en esta noche. Y clamo a ti, oh Dios, que puedan entender que tienen que entrar, que tú les llamas a entrar a la zona de conflicto. Y que si los llamas no es para matarlos de hambre, no es para matarlos de enfermedad y de miseria, no es para matarlos de temores y pobrezas. Si tú les llamas a entrar a la zona de conflicto, es para darles la victoria por medio de tu palabra. Por medio de tu palabra, por medio de tu palabra que dice que somos cabeza y no somos cola,
que dice te bendeciré y serás de bendición, que dice claramente por sus llagas fuimos curados, que dice claramente todo lo que pise la planta de nuestro pie será nuestro, nuestra casa, nuestros hijos, nuestra esposa, nuestro esposo, nuestra familia, nuestros hermanos, nuestros padres serán nuestros y para tu gloria los ganaremos. Aleluya. Oh Dios, tú nos llamas para la victoria por medio de tu palabra. Señor, ahora tomo la espada del Espíritu. Satanás, te ato, te reprendo en el poderoso nombre de Jesús. Ahora suelta los hogares, suelta las familias, suéltales ahora en el nombre de Jesús. Y Padre, bendigo a los enfermos. Ahí está la mano de Dios sanándoles. Ahí está tu palabra, Señor, activándose en ellos. Por tus llagas ellos han sido curados. Tú eres el que perdonas todos sus pecados, pero el que sanas todas sus dolencias. Señor, activa tu palabra sobre la escasez. Señor, porque tu palabra dice que preparas una mesa de tu bien delante de tus escogidos. Aleluya, porque tu palabra dice claramente que tú eres nuestro proveedor. Bendito sea tu nombre. En esta hora establezco el poder de tu palabra en la familia. Lo hago en el nombre poderoso de Jesús. Amén. Amén. Y amén.